Джиккердахтик, Джанардахтик, Эрчимнахтик, Уиммит неделя не сагалая хайен, отчаона джессити хикелиере, Буланна Мутдагане Толора. Бенединик кун кунис, олата бюги бюгин эйги бириге, суд сокон, бурап, уп карчит хунан кепсетебит. Джай бюгинги бюги кепсетер темелер бит олус интерехнейдер, бюгин джа тох тухунан билиях питей. Балбах сокон один Джон Аттавыт соконун тухунан джа бюгин кепсетеях пит, бо сокон улахан тосхолларун тухунан, эхил гиге белемненен, кайстывалар кайдах джаханых тахтары, тох улене итых тахтары. Кадастр хамсабат байы долу регистрациялыр палатага тоқ өрәқтәғы жону үләға ылаллары, бұ үлі ұратыта тоққаны, бұ тұғынан бейген ұтчылы тылынан кәпсет яқпет, иккес түйімек петігер. Онна, сорок бұруы кейлер бұ соқуңы суқы тейбәккелер әрі бұхарылықтарын сөп, отчатугар бұ из жылы министерствәтін әйтенерер кейнегер бұл жон аты кейірбет, қолыбыра жа, әдер жонлар биографиялары чон кеттейбет. Бұл тоқ неманы, бұл тұғынан бейеға едетей бет үлігіттер кепсияқтары. Ата санатабын бейеге бері бет ағаға сәпірге үлелер, ол ата хеге батсап нөңе бейеға кепсетеге күттігі қытын сөп санатым нөмірі ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бұл әппі темелер бәр еге ұйытығылақ болақытына ұйтарын, бейеге ұлжыттар бұтығар ұйтылар күтін берін құрой ұлық бұд. Дебу балбах сокунун ден Джон Аттабыта, онна тон кепсети даганы, ырытыгы даганы хин элбэх барбыта. Ол гынан баран дебу туханнах, то джонга хин бир ыйты өскүр, колобра дебу сүйхү ититин ойогос продуктата, онна бу производствоттан тақсар тон тобох дени оннагор жоннор буккуяллар бит. Бүгүн биһигу тугунан олус сехили кепсетиек бит. Онна жа ылжыттар бытын көрсүйөхайын студия бүтүгөр биһиха келен олороллор Александра Емельянова. Россельхознадзор сахасринага онна Амур облагын управлениятын сударствонный ветеринарный контрол онна кетебил отделын сударствонный инспектори. Онна Семен Габышев, Россельхознадзор сахасринага онна Амур облагын управлениятын сударствонный ветеринарный контрол онна кетебил отделын сударствонный инспектори. Өтө күнүнөн. Өтө күнүнөн. Жа, кепсети бүтүн сагалыгы кайын де. Бұл балбақ оқуына, әлбәқті хин кепсеніні ғынан баран Джон Мунарары әлбәқ әте әппетім күрді қолыбыры бұл ойоғыз бұрындық суя онына бұл қолырша производствоттан тақсыр тобоқ дейіні метон бұл күйу бар. Оны бұл ағысты бұғарын бере қайын жабастан. Бұл оқуын бұлырын отойын әлбәкке күнігер тақсы бұта. Онтан бұлғыттан қолын тұтам Мұнда ұланды жоннор нар балбақ, қоқуына жән үйдөйнер нар кенер. Онына туағыра нұғы мәрі кейдерін құдық анылдар. Онтан бұланда жәңгер бұланда побошный продукты животноводства ден. Балбақ жән мұбатақ, нұғым жән мұбатақ, именно побошный продукты животноводства ден. Иті бұланда побошный продуктаға кейдер нұғым, пастилка, онына тоқтайын ағылықтан кормушқата қалбыт. Тобоқтар, иті ең барта тоқ побошный продукты животноводства дейдер. Иті барта бір тоққа келер. Нұғы мәрі ол батақ барта келер. Побошный продукты натыравында. Ота тип производствоттан қалбыт бұл тобоқ тенге тоқ келсе ек олы бұра? Бұл тоқ побошный продукты дейдер производствоттан ол бақа иті қотаны егер тақсы бұл тобоқтар. Иті именно переработка производства кене ол батақ. Именно қотанға тұран тақсы бұл тобоқтар ол тоқ темаландыр, побошный продукты. Ота деп оқуыңа қанлық чақа айыстывалар қапсалылары, кемнеғы бұқ оқуыны тұтығары ерденерек болуыры. Бұ кетті қа айыстывалар жонлар барыда дұл әбетер? Бұ бұлана оқуын юридиске хередерге кейдер, онына кетті фермеске қа айыстывалар, бағана қа айыстывал кеме керек. Онтан бұлана ете чағана жонлар, олыра бәдірігер, үттерін бәдірер, оғыран тағарар жонлар, атлабат, қайбат жонлар, ол олығы бұ оқуын түктерілі бәт. Бағады, әттігіт бұл жыл ұты егер кейбдеге? Оқ, түйігер бұланы бұл құлын тұтамана көкініктен кейбіте. Кейбіте, бұл сасқыттан әбіке. Ол күнім арта тәрілі бүтін күрдік ұты бұл сылға қолыра сәреті әрі бәрелілер дейінде?
Хокон уже куверки дороге, блин уже улили турар, блин был Антон бегая тох берегелебит пока хохтар, но буманна колора центральный аппарат там Москва та не мета прокурор тан требования не кельда гана указания кельда гана берегелен жатна химби берегели барабат, а я на бу бу был ханди кидда улин берегелеметен бубата, но буманна жанор итиме Хопа ханди кидда, но баста кахритгар берегкер худук берегкелеметтер хуйдилдер, он не кубатах, так то хаме усю ин кидда на кубрак у прокурат эпидем худук прокуратура тилеба не бед дана барам керун кидда на химби барам. Химби рюле барар булла ди. Рюле барар. Он тон ол чак калора берегкек неттен кехи бар булла ана тох болари. Бирин булла на кубрате тох контрольно надзорные мероприятияларга эп мораторий берилен турар. Ти военная операция была турана хемастан, он мораторий берли турар, он берет киллер и ты никтега рюнен тухка гита баратурар, херетиге, профилактика дена, профилактические мероприятия. Волим блин луганнык биге халура, а жас кутталлах тура угроза бар болан бидер анук страп болансе, а то он бастыка хритер болан нар бо би предостережение беревит херетиге, беревит, да. Он нам анук халура нар профилактику летен это вот, до нога во не глядя, да, он так само профилактическая визит он работает, консультирование он работает, какие вот нам бога кона, манны кидендер, манны тохтару тут тухон требования тут тухон теми люди это вот. А то дебо холора химбир уле баргахтах полади, холора ти ол балбаг тии да волон, холора ти анализ бли на хом бол бутугар кинелер бли атылылар гаремия че химбо ол бужайлар он рухтах тари бублигин, холора бу хабсар терилителлері тоқа айсты олар қайдақ жағаныңық тақтырай? Бұл өлініңіздің тақтырай? Бұл құлың тұтар бастығы күнігер ұжай кеденші сүлбе өсілгі тұттауыттен бейеға допера майыз өведімлені ұпыттыра жаңыр. Төсі сауға мес өведімлені кейді. Ол қаға айсты олар бәлірі ұжа плачаткон ұстын, ол побочны продукталарын мұнян, сытыран, оғырокқа тахарын, бағанаға тахарын, Угордуга тут табын, эветер атылыбын, жан бахарымыттар. Тех условий оңыстыннар. Сибдерин біле булан, тех анна тахалларында. Ага. Лабораторный исследованияға ол тоқты продукталарын ұйтан уже тутта хаджалар. Онтон қолуыра жекенер аны біле тахыға еңен әме қолуыра терден берілге еңен әме біле хая бұл ғынярларын жыл тоқсынету, ақсынеті ғардылы беректі ақтарады болады? Бұл до 31 декабря уже 2-ші сүлбе төт сылға тұттарға Икестан беректірінады. Бұл бедемлеріне установленай формалақ, ол форматнан бейеқар өсілқосын зорға бұл бедемлеріне ұйталар. Тұл өпсайны жабы әпетімінде мағын көл, әлбәқ кепсеті бар бұты, әбі жон санатын әме үлесті біде, ра социалын сетемлерге дағаны, оны өсті бігі санаты қайын бұл соқуын туық ұты сыллақ, сұрқтақ ұлылы бұтай. Самай сүрін сыллы сұрға нұтчалай тақына без отходное производство ден. Бұл сөйхіні итер көрір туық барды туғаға тахаран, бігі сірбіт плодородетін тұпсарарға, онтан тәптірі ол от ағылық болан сөйхі сүйлігер ағырғар, кеге тұттарғар дейбі күрдің. Экологияны қарыстан, онына біле бартын тұхаға тағарын. Иті құны құлбыра жоңдар қағайстылар бәдірі тұрасын оңбұл құқындар алады. Құлбыра әте оғыру ұлыған қағайстылар, кенер бұланы за негативное воздействие окружающей среды дендер оплаты түрділерді. Құныр көлбіға. Құрып бұланы құлбыра бігі нұғымы бұланы тақса таңы побошный продукт болбақары ғразу отқот тен атырарды. Ол отқот тен атырдары кені бұлана ұжы ол тұққа экологияға аплаты түрлер. Оны аплаты түрлер мәрілдер, бігі бұны ғымыт тұққа тұтта бұттенлер, удобрение құрдық тұтта мұт, оғырды құрдық тұтта бұттенлер, кендер отқотқа келдер бәкке категориятын ұрттан ете побошный продукты ден турасынлар, кендер тақайыстылар бәдірі жинен интересістері бұлады. Оны Бес тұхынша поголовиялақ, асаннақ сөйілігі жоңдар, олбыра ғылғай 5-2 миллионы төрді, 2 миллионы еңі төрділері. Тұбхам қатшылық бітті. Оны ұнық төлеген мәрілдер, бігі бұланы бұл тоқпұтын, доғымұтын, оғырды-құрдық бағына тағыран тұттан
туттук бирете, бирите манак кюдеман жанни турсандар ник окон кире улар. Бу булана контрольный органдар бирек лура страттары бут хокомут болбатах. Булана динен ол туака оплата туктан басконару кибит хокомулар даде. Блин булана бу балана им манаки укунитен эмя хакан тук аршот ген тахста. Онна булана кунгура икүхүс Унар нақта қағайыстыва төлібіре қылағықта ғоттан тағын бұттыра, әйті экологиялар тоқтарына ғоттынар. Формулаларынан деққа, үйде 7-10 миллион бұрдық төлдер бұлар. Аға, тілбеған. Унар ғап, бұқап, өлең бұланы білген, олара мен қағайыстыларға қайықым марабын, кем уведомленетін бе бәкі әкені, отқот құды кенер білген тоқтыра көстігі Түрген ғозды қолыра әйелге тұтталдарын бұл ұтыр беріс 9 декабргады ұнжай тұқтырын беріндеркенде побошны продукка келдеректерін ады, продукциялары. Отчағына кенлер бұланы әйті тұқтан апаттан басқолын ұқтақтыр. Ол хем бұланы кенлер бұланы әйті ұрқу да күдік бәйіп талары еппеттен өйділдер. Ұрқу күдік отқуынан да ұрқ Урқынан да олар ұқпыт еңілдер. Білім бұл әйті туақ ұлаттыр, апататын наға ұлқан болды. Оның бұл әйті үйріске хрейддерін, крестьянске фермеске қағайыстылар қаян даңы өведімленделерін бияқы етіқтірін әді. Оның көбе қанды қағайысты бәйтті ол мүліуіні ойын оғай? Бұл үйкі үсті бұдақ олар ұнақ сөйлі әрдіңдер кейін, оның Қаян дағын ол білевке кәдерін кәтеспекатары, уведомления атын, ұйтын. Ол уведомления апын ол утвержденный форма, мәлі әйліктен ұлдың да ғұрян барын ұлдан іспәккен. Бе адрес пытыры тағын ол форманы интернетті қачайдан лықтын. Әй сай пытыр бар. Әй сай пытыр бар. Әй бетір консультациялығын. Оны толырыты мен аға бұрыс тойы ғой, мәлі ғылдың толырын барын ұлтпаққын. Контактының бұртына қадыр қынан қаянданы тұқ генеральный директор қалиятшы бұттықтақ, құпылыстықтақ. Қаған тұттырым батын ұйықтақ, тұқтыл шақылардағын өмей ұйықтақ. Өп аға. Отай қолыр әйеқі әриен ең кәлілдіктерін әйегі сөбелгергі болуды? Хүбе аған бері ағат? Бұл әрділдер барыларға хүбе бері бет. Барыларға бұхара көпсей бет. Олыра ұнына маған қалын дәретіпінің құдық барамыт. Улыс администрацияларға Бұрын бір әтші бетті. Өпеті, ханаты қайын бұл қағасқырлы ұйдықтарын өбі еті ғайы бұл ғынияларын? Бұл ғайбірленетін ұжы білен ұйдықтарын сөп, өте 91 күнен ұйдықтарын әді. Бұл сұл бүті егерділді? Бұл сұл әйіл, бұл бұлғы тоқтарын нұғымларын, өте побошына продуктыларын өте 31 ұйдықтарын әді. Ақсанья тұт бейлігер? Ақсанья тұт бейлігер. Сөп, аға. Арай бір бәтақтарына кеннер әте әппедің күрдік білі? Отқот күрдік болын, оны ол білі әтті оң шәмелі өрдіңі? Отқот күрдік болар, оны кеннер бұлына ұрос бюроатынан экологиян тұғығар барылдар. Оның мөшеттер. Негативные воздействия на окружающую среду деңге керен қалалар, ол еніктер тәлбірттері үрдік бағай. Онтан жап қолыр білген аны ғырық қағайысты болар біле, үйттерін тұттыр арылар біле, чағынай болынар біле, үпі ден болалар, де? Ол онлықтар қапсалылар бұл бұғы қоңына? Олар қапсалылар. Чағынай жонар қапсалаттар. Че үпілақ болыла дағыны күпіға ден болалар, де? Олына кенелер әме қапсалылар. Ота жіп ұхайы бұлығыны бердейлер қолы бұра. Ол кәнеттен аны кенелер Площадка у нас тут тахтар, ол продукт, побочные продукты животноводства мыняр, он на этом кине бейте бухардяка, сидер, ол площадка ларовлана ирдебиллях. Это тут ирдебиллях. Гидроизоляция лах полохта, хама сюрн солна ден биле сирге сюрбетин тахтубатин ден, ол гидроизоляция на бетонной тухмурокхеб основание. Либо глиняная подушка, он такой будет 2 сантиметра, там через полохтах, или пленка, она герметична, он ранка вехаб, простой дуг. Он нас там, ол были котан там тахар бы тох пар табахтора дехкада сахтера, бухан ситен, он тон бу баханага тахарарын хаганы кини же лабораторияга анализ кадутарар,
ол анализом учуе биттен бегергелях пыллана, кини уже туттон хэп. Оно ол туттаргар кини технической условии оңыстықтах. Кахайства бәйт оңыстыр, эбетер доктор эмей кімелхөлдер, референтный центрдар оңырым берегі. Лабораториялар. Кімелхөлдер. Ода қаста туттарықта ай банали? Туттон инине. Бу бағанаңы тахарын инине, эбетер атылын инине. Билде чоғына бұл, билде туттарығынна? Сылғы билде туттар болана, сылғы билде туттарын сөп анализ. Аха, сөп, отын жа арай, дет маған сәреті екеніттен жаны штраф еген болар дейбіт бітті. Оның штрафын жа түхөне қолы бұра. Білген тоққа саңа статьялар келдер біттірі. Кодекс об административных правонарушениях. К нам барана, но білдер это да? Штрафын суммата. Оны ол ана... А, ол расчет болу, дей? Құлырат тоқ, әріп. Дей бігі тоқ страф мұхынлар бұл ана тоқ бедевікке кенеттен страфтан, әріп. Әлі ақыларын арахин бір страфта бақын, бедевікке леген. Ол бедевікті амаран орын ұрышыне бұл аптындар аны бігі побушны продуғы береке лейп ладе. Онтан бұл ана ұрышыне лақ бұл аны жа отқотқа керерді, онтықа бұд. Отчана бұл ана бігі бұл ана ол туғы материал бұтын бұл ана ұрыс побошные продукты ларин каспиттер, олень откот полар демит. А что у нас сейчас санатан кеби хаим бе, бу холро откот тем булла ана ханнык терилте били кирери, он тон эхияка булла ана бити побошные продукты тем булла ата ойогос продукта та ханнык терилте же бу тугур кири. Хаме брасойду кайда та хна уведомление бир бедах булла ана кине откот полан за негативное воздействие на окружающую среду ден Министерство природы. Антон уведомление берет плана уже Россельхознадзор карарын. Нарушение было потерло бияка, где? Антон бие нарушение было потерло уже имеет кинеке вар. Росприроднадзор кар. Бо айлгага бортулах ден аты ылын, атын тарелте бу. Контролуар кирер. Контролуар кирер бұл ади. Бие бұл көрәтчі бит сұруяр хеп. Побочные продукты тоқ киререй. Қолыбұр бігеқі нұғым әрі тағары бұд. Өссі қолыбұр әдем қанның бұрын тұққа құқанға ұрыларынан мұланна сүйі хивіне ғыдарға мұны түгар әмеға пілкейін бар құтаған де құранақ болдың енген. Ол ең қомы бұтын барта нұғым деген. Әп әбошынан пұрылтыңын керек. Оны сүй бұт ұғыларын ең қолыбұра әмеға тұққ Оно бұл құлығы та барта ол тоқ құбушының продуктен болады. Оты құлығы керерді? Керер, аға. Құтынтын қарбан тағарудың барта керер. Барытат. Барта керер, аға. Онтын, әйті, құлығы нәхелектерге маны көстер сол дей құлығы бұра. Оты құтын тегін ұлаққан ғоғыз, онына біле бал бақтырын біле маны бартын тағаран, қыстан, сағылан ұрын кебеллер. Барадын қолығыра. Еті түхөрінік тұруын сөп, түхөрінік тұруықтағы қолығыра күхіні бұған мұнялылар де. Еті өпті. Ото ұндық мұхарға кіне плачаткан ұстықтағы. Еті марына бітім күрдік кедір изоляциялағы. Онын қаған кіне тұтторлығына ұдырын сөп. Ото ол өте плащаққа ден аттығы бұт, өте сері біле, еддер Тұруқтақ ту, қайдақ ту? Плачаткатын ұты қатының тағығар күлдір. Ай, болын сөпті. Чүгастығаны болғаны, тұқтағаны қаябы. Онтан ұжа бағынаға тағарарғар, кені біле сірге иджен баран олырор населенный пунктан 300 метр рақ болықты. Хөп, чоғын әте өсі тұғылан бұғары қайын, әте кені балбағын ұрар сірі, әте біле ирдебілдер дәқ. Де, ол оның үрдебілігер сөп түбәр болағына, кене ол оның қотының аттығыр қыстығыры хөп болар болады. Қотыңтан тағары-тағары аразында болады. Хөп, ағаманды көсі етер. Дұрға боларың балбақ ұқуына үйт атығылаба чағына жоңы сүктерілі бәт дейтілер, оның олықтоқ ұсқып қағы үйт тұттыра олары чағына жоңы бұ ұқуын жайар до дейбіттер. Бағана қайсы ол бұдақ болғаннан дәйті ба? Чағынай жоңғы сүктерілі бәді етілер, оның олықтоқ ұсқып қағы үйт тұттыры олырып чағынай жоңғыр дейбіт. Чағынай жоңғы қаймат, сүктерілі бәді.
кине хаяндаганы биле чахнай урбанит болуктах КПХ. Ну юридическая ири. Ага, ысқы КПК инден. Ага, кооперативтер ин, олар ин, олар кирилдер. Ага. Чахнай жаннар кимбеттер. Кимбеттер де, кине холобрас КПКға туттарар, оларда бу КПКға сүктерилдер бу. Отобу аразы бдебилдер холобрады. КПКға кине сүйе итер буланы кине хоктерилдер. Сюжеты были на книге, чаганы сюжеты были на книге, книга была на книге. Хеба, а то эти бирхая были не на холобре бирдилер, ол кеннеттен эхиге улени отон кинилер кеттеми гитар болла кетти, холобре эмби консультациялан, холобре буха санга эмби сюрян болла ади, онно никуле барар, онно холобре ханнек телепионга инери яхтерин хеби, итен кеби яхенди. Риен клиахтин хеб дурден вантед, а то тики номерге, хасарда тогустан кихел тадла бихе. Әрең кәлбі жаңа сөбәбетін беребді. Оны сайт кітігер болу, да? Ну, сөбірі әтіқім барам. Бұ тұлғыны етер жаңа әме қаяммат, үддіммәт. Бұ именно тұққа қотонға тұрар күлдірге. Ебінеға, құстаға, құстығы тұқтарға. Оныттан бұл ана баз бішіне садержания табаларға, онына тұқтарға. Құлғыларға кетпе. Суға бәтті, сұқы. Хөп, Александра, Семен, бүгін кәлін бейіға беребедер күттіпі күттігар мақтанабын. Жабу саңа хоккуону отын жон хөпкі тұтуған үліләді аны күлдік отын. Хен бәлергерді барыста құрдық болуын хөпті. Олар бол бақтырын ең атылан, ең тұхаға тағарын. Онын үләғатігер сетігейлі бағарабын. Күнді көрәтшілер бет, бігеге бері бет, екіс түйімеғар нұтшылы кәпсеті әқпет, бұл кадастырға үләхеттер тұстарынан, кадырдар тұстарынан. Күрілгас ұғы үкка бар әқпет, қанды дағаны ұратыман. Күнді көрәтшілер бет, бұл әфірге әйге бері, көрі олар ұғыт, бүгін бігеге бенеденік күн, күніз кәпсет әбет сұт соқын үп қарчы тұғынан. Бігеге жабу екіс түймеқ бетігер үліхеттер тұстарынан кәпсет еқпет, кадастыравай палатаға бұл кадырдар үліхеттер тұстарынан, онтқай бұл нұтчалы тұлынан барыған. Всем известно выражение «кадры решают все», оно применимо практически в любой сфере деятельности. А сегодня мы будем говорить о кадрах государственной службы регистрации, кадастра и картографии. И давайте встретим нашего гостя. У нас в студии сегодня Иван Николаевич Кириллин, главный специалист, эксперт отдела государственной службы кадров, защиты государственной тайны и мобилизационной подготовки Управления Федеральной службы государственной регистрации, кадастра и картографии по Республике Саха-Якутия. Иван Николаевич, добрый день. Добрый день. Ну, раз мы сегодня говорим о кадрах, давайте начнем с состава управления, количественного, качественного состава. Ну, в управлении у нас по штатному расписанию 179 единиц, из них фактически занимает 169 единиц, ну, то есть людей фактически, ну, посчитать 10 вакансий у нас, да, на данный момент, по сегодняшний день. Ну, в среднем, если говорить о качественном составе, то возраст у нас более молодой, средний возраст управления составляет 39 лет, ну, если по процентному соотношению посмотреть. Имеют высшее образование, в основном юридическое, под специфики работы управления, то есть регистрации прав на недвижимости. Да? Так. Высшее образование у нас 169 человек имеет управление. Практически, ну, да, все. Фактически, да. Фактически, да. Ну, по составу, что еще можно сказать? Обычно, вот, ну, женщин, наверное, больше, да? Как, или, ну, да. Или поровну? У нас по управлению, если так смотреть, то женщин 106 человек. Угу. Мужчин, большинство. Да, большинство. Мужчин уже как 63. Угу. Ага. Иван Николаевич, а вот как наделяются государственными полномочиями служащие по осуществлению государственного кадастрового учета и регистрации прав? Ну,
у нас фактически, да, начнем с этого, что фактически у нас регистраторов 89 на данный момент в управлении. Они сдают, ну, сдавали, ну, и сейчас могут сдавать экзамен ну, то есть экзамен по регистрации, да, непосредственно в самом городе Хабаровске, в управлении Росреестра по Хабаровскому краю. Также наделяются они непосредственно после сдачи успешного экзамена, наделяются на основании свидетельства о сдаче непосредственно данного экзамена в городе Хабаровске. Если же это возможность, ну, то есть если сотрудник, либо, ну, гражданин не сдает экзамен, у него есть вторая попытка по этому вопросу, и он направляется уже непосредственно в центральный аппарат город Москва. Ну, после, если там уже не сдают, соответственно, на этом все. Дополнительных возможностей нет у человека. Так, его увольняют или он может занимать какие-то другие должности в управлении? Может, ну, тут уже по решению руководства, да, принимается решение. Могут просто, ну как, слово «уволить» это как-то грубо звучит. Скорее всего, просто предложат другую должность, не соответствующую. Пониже, да? Ну, пониже, которая не по направлению деятельности регистратуры не относится. Ага, не связанная с, да, регистрацией. Да, не связанная с регистрацией. Просто, в таком плане. Ага, ну вот и если они, например, вот сдают какой-то специальный экзамен, то идет какая-то специальная подготовка, у вас подготавливают или как-то обучают этому? Ну, тут фактически регистратор сам должен изучить материал. Мы перед этим Хабаровский край направляет нам вопросы дополнительные, ну, то есть какие определенные будут задаваться вопросы. Там свыше 200 вопросов. Билет, вытягивают билеты, и в билете 3 вопроса из этих 200. Ну, и, ну, управление, если это сотрудник наш управленческий, то направляется от имени управления уже. Все, ну, предоставляются все гарантии в плане оплаты, командировочных и так далее. Ну, наверняка наши якутские государственные служащие успешно все сдают. Я не думаю, чтобы было такое, да, чтобы три провала было. Не было такого случая, как в данный момент. Ага, Иван Николаевич, а в каких улусах нашей республики находятся рабочие места управления? Ну, у нас по составу управления 19 отделов, по аппарату по городу Якутску 12 отделов находится, остальные 7 в территориальных отделах. Это у нас центральный межмуниципальный отдел, Мирнинский межмуниципальный отдел, Нерингринский отдел, Алданский отдел, также Ленский межмуниципальный отдел, Вилюйский межмуниципальный отдел и Заречный межмуниципальный отдел. Ну, по населенным пунктам, по рабочим местам, да, если говорить, в Мирнинском межмуниципальном отделе у нас рабочие места находятся в самом Мирном городе, Мирный и городе Удачный. Также, если говорить про Вилюйский межмуниципальный отдел, они находятся у нас с рабочими местами в селе Сунтар, город Нюрба, Верхний Вилюйск село и город Вилюйск. Также в Заречном межмуниципальном отделе, также населенные пункты, это село Барагонцы, Нижний Бестях, село Майя, Тыккёль и Чурапча. Получается, что вот одно управление как бы, ну, работает сразу с несколькими улусами, да? Да. Ну, получается так. Иван Николаевич, а вот как организуется контроль за соблюдением вот гражданскими государственными служащими управления требований законодательства России о предотвращении урегулирования вот конфликтов интересов и за своевременным уведомлением представителя-нанимателя о возникновении вот такой заинтересованности? Ну, у нас начнем с этого, что при поступлении на государственную гражданскую службу
гражданин проходит у нас небольшую беседу в плане конфликта интересов и урегулирования решений данного вопроса. Также ознакомливается с брошюркой по нормативным правовым актам, которые необходимо ему изучить на данный момент при поступлении, ну, чтобы он знал хотя бы элементарные азы по данному вопросу. Также государственные гражданские служащие у нас проходят ежегодно, не ежегодно, два раза в год, можно сказать, консультации по данной деятельности, направлению по урегулированию конфликта интересов, по предоставлению уведомления о возможном возникновении конфликта интересов, как избежать данного вопроса, то есть по конфликту интересов. Также ознакомливается с образцами уведомлений и по предоставлению справок о доходах, расходах. Ну, там, то есть направление очень такое обширное в плане вопроса конфликтологии, да, конфликта интересов. Ну, раз в год, по крайней мере, консультация проходит в этом плане. У нас также размещены по всему управлению, также в территориальных отделах, объявления, вывески, о том, что что необходимо делать в случае, если столкнулся гражданин с коррупцией, в данном случае в управлении нашем, да, если есть такие моменты. Таковых у нас в управлении нет. Разъясняется, там расписывается, как необходимо обратиться к нам в управление к ответственному по коррупционной деятельности. Также телефон доверия размещен. Все не только на стендах, но и на самом портале Росреестра также эта информация размещена. В общем, доступно. Дальнейшие свои действия государственные служащие знают. Да, знают. А как организуется работа комиссии по как она называется правильно? Комиссия по... По урегулированию. Да, тоже по урегулированию конфликтов. Да, контроль поведения государственного служащего. Ну, у нас при управлении создана комиссия данная. Да? Непосредственно состоит она из членов комиссии, председательствует непосредственно руководитель членов комиссии и представители института образования. Это у нас с двух университетов представляют интересы, да, как независимый эксперт непосредственно. Я скажу то, что на данный момент, за первое полугодие 2023 года, таких комиссий, комиссия пока не рассматривала в связи с отсутствием оснований. Это радует. Да. Иван Николаевич, наверняка многие хотят поступить к вам на работу. Как формируется состав, кадровый состав управления? И как поступить к вам на работу в управление? Если судить по 79-му ФЗ, в соответствии с 79-м законом, у нас создана тоже конкурсная комиссия. Непосредственно проводится заседание комиссии. Гражданин должен собрать определенный перечень документов. Он утвержден и размещен на сайте нашего Росреестра. После проходить уже поэтапно конкурсные процедуры. То есть на первом этапе подачи документов, это в течение 30 календарных дней рассматриваются документы, проводятся проверки определенного характера в отношении кандидатов. По второму этапу уже непосредственно проводится собеседование, там тестирование проходит, тестирование по направлению деятельности, то есть, и уже на итоговом плане это уже
идет уже сама конкурсная комиссия, состоящая там из 12 членов, ну, в данный момент по нашему управлению. И три из них независимые эксперты, это уже представители разных организаций. Mm-hmm. То есть, и итогово, если, ну, если гражданин проявит себя, ну, по крайней мере, если не прошел конкурсную процедуру, у него есть возможность, если проявит себя хорошо, ну, с положительной точки зрения, да, для комиссии, членов комиссии, он может попасть уже в кадровый резерв. Mm-hmm. Там уже дополнительное обсуждение представительных комиссий членов по решению их. А вот вы заметили, что у вас большинство работников с юридическим образованием, да? А вот выпускники вот какого учебного заведения в большинстве своем попадают к вам на работу? Есть, может, какое-то специализированное учебное заведение, готовящих кадры для вашего управления? Ну, для нас, вашего, а вообще для регистрации прав, кадастра, картографии? Угу. У нас есть, ну, то есть у нас заключены непосредственно совместные договора с СФУ, с Арктическим университетом. АГАТУ. Угу. Они, ну, их студенты проходят у нас ежегодную практику. Ну, обычно со второго курса начинают сотрудники, ну, студенты проходить у нас практику. Основные, да, основные такие заведения, вот, да? Заведения, которые проходят у нас. А как по-вашему, вот какими качествами деловыми должен обладать человек, который хочет поступить к вам на работу? Ну, качественными, деловыми, ну, главное — усидчивость в нашей работе, да, ответственность, ну, внимательность, потому что непосредственно с документами, с важными, ну, так работают. Чтобы не было технических ошибок в этом направлении. Но также регистраторы работают с населением, да, с разными слоями населения. И, может, коммуникабельность может тоже, да? Да, тоже коммуникабельность тоже приветствуется, конечно. А как человек может узнать вот про вакансии в вашем управлении? Где он может это посмотреть? Ну, может, он может на сайте нашем Росреестра официально посмотреть, по управлению Росреестра по Республике Сахалин-Якутия выбрать надо будет на вкладке. Также позвонить по номеру в кадровую службу по 40-58-25. Давайте сейчас повторим. 40-58-25. Проконсультироваться. Ну, в основном, да, у нас как бы законом не установлены сроки, ну, по стажу, по направлению деятельности, то есть, ну, мы желательно... Без опыта работы тоже, да, в принципе, можно тоже претендовать, да? Да. Ну, это все как бы прописано в 79-м ФЗ. То есть без стажа, без этого образования. А какой это закон, давайте напомним? 79. Федеральный закон, да, о государственной гражданской службе. Под номером 79. Хорошо. А на данный момент у вас есть открытые вакансии, да? Ну, на данный момент есть, но в основном они в территориальных отделах. В ЛУСах. В ЛУСах, да. Ну, это у нас в основном находится... Ну, сейчас я не могу подробно. Ну, бывает, да, наверное, наверняка, да? Да, пусть узнают. Нужно периодически смотреть на сайте. Да, периодически размещаем, если вакансии у нас образуются. А документы онлайн может претендент подавать, да? Или онлайн завести, может подавать через сервис госслужба.рф. Госслужба.рф. Хорошо. Спасибо. Иван Николаевич, спасибо за интересную беседу. Успехов в вашей ответственной работе. Спасибо за участие в нашей передаче. До свидания. Кендюкаря Бирибит бу тимиктур тюхмар кепсет яхпит бир олус интригине отон она биге республика бити отон жасанга билден костен эрер нематоунан бу жиланы буруйу кехини сукка тердибекке эре бахарсы тоунан биге кепсет яхпит онна хиге ыйтылак булакатны бие кабатсабынан ыгытарын ватсап номерин санатым 9914279 Сюрбекке 612. Биге бүгэ эфирге үлэлибит. Онан да ыйтыы бердэхэтне биге ылжыттар бүтэттэн корой ылыгбыт. Онтан билеген биге кылгас угуюкка барыгбыт. Гёх экрантан кандадағаны ратыман.
Күнді көрәчілер бейт, бұхе әпірге көрә істе олар оғыт, әйге бері, суққы соқуңы, бұрапқы, үпкі қарчыға сығыннақ тағарғыттын. Өсі түгіл сыннатын, бейгі бұхе әпірге өлелі бейт, олаты әйге кәпсетегі күттіғы қытын сөй, батсап нөңі ағыз 914, 279, сүрбекке 612. Бейгі бері бейт, түміктүр түхімеғар кәпсетебет, жабу бұруу кейіне суққа тердібәкке әрі бұхар сыққа сөп ден бұ қанық неманы, қанық жабу бұруу кейіге манық неманы тұттуққа сөбі бейгі бері біт үз ұлжыттарын көрсе қайын, бейгі кәлен олар олар Долгуяна Николаевна Иванова, юрист, ідеті біт медиатор, конфликтолог. Онна Екатерина Ивановна Корнилова, доцент, история білімін кандидата, юрист, ідетейбіт, медиатор. Бүті күнінен. Бүті күнінен. Бүті күнінен. Дәтетті бітті, бұл сұрық бұруы кейіне, кейі суққа тердібәкке әрі, ұты бұл арсығы көөптен. Жабу қанық түгенге маңық болары, оны тұп опсайынан бұл тұқ неманы, қанық федеральны соқуыңа олығырары. Атан те федеральный сақуына ұлылығыта жүгінен балайды кемасты, бұл ұты егер 2-ші ғонсылыла қалылығыта сөп. Онтан тақса ғыл болды. Федеральный закон об альтернативной процедуре урегулирования споров с участием посредника процедуре медиации де. Сөп, оқынан барам бұл сақа ебіт. Атан, просто өлді кәттіға медиация ден болды. Аға, медиация ден нема бұл. Қолы бір ікі өріттер. Тыл-тылға кесіпеті, үйірсәңі, мөркөлге келбет өріттер бұпростарын, бәлдірін, проблемаларын бұл өскәбет түгені, ситуацияны, жиыланы, мөккөрі, үйірсәңі, әйдем нәқті бәйек қардығар кәпсетігі бұғытынан бұғарсан кәбігі әқтерін бағарар болақтарына, сұлттас баққа, медиаторға кәлі әқтерін Атлас новых профессий деңгі саңа үйді бұхытынан кейлен тұрар, Российская Федерацияға белілен тұрар, аңа үйді. Бұл медиаторның үйі кенелер проблемаларын, мүккөрдерін, үйлсәндерін, өсі түгіл чөчөйіне тәбін бұғарсан, әдем нәқтік бір-екі өріттер сөбілігер бәлерін, интерестерін ұчоттан бір сөбіліңгі келер тосқолдарын берер. Онына принциптар қолы құрар. Тосқолдар қол бұғытынан үкі өріт қолы бұр үкен сөбілен бұғытынан келекті ақтырылады білін ұчылы таққа добровольна. Білі суққы повесканан бол баққа дейбі. Повесканан бол баққа. Аны конфиденциарны бұманы интерегер келдер. Тоғыде таққа бұ өріттер репутациялар раджамады. Судка, полицияға, көрдері рейтіндері, үлчілейтіға семейгенген қаннадағаны көстіпеттер, не просвечуатсы, конфиденциалны кәлін бұпростарын бұғарсан кәбейелілер. Иді медиатор, идетті бұл саққа әрігер бұқуына ұлды бұты, ондан таққа ғыл болды дейті бір, қынан баран саққа әрігер бұл Долгуяна Ивановалағы Якутский республиканский центр медиации дене коммерческая соқ тіліптіні тәрейін, 19 сылдақтан үлеріт олар олдылар. Әді келдік. Оннатын медиатор үдеттігер қанның тұқ қайдақ өрінерлері енден бап прозескер болдағына медиацияға әбі өрінен через Министерство юстиции медиатор үдетін, профессиональный медиатор боладылар. Хүрбебе сағын тол бұд, сұлттана ғыджуатта дейспособный кеге медиатор болуын өп, аңа профессия. Юрист болуын өп, қақуын бұғытынан, бұ өйәділі бет федеральный сақуын бұғытынан қанық барыр үлдігер ақтақтен білігін. Өп, аны өбілігін бұл үші юрист болдақ. Бұлғычы юрист болбатақ. Медиацияң болдағына, школыны медиация ден бар, семейіні медиация ден бар, декергенге банковская, спортивная, здравоохранения. Қанна мүккөр, үйрсән, өйдөспәт болу бар хергер сығыңы, онына барытығар медиация үлілен сөп. Маңның үйтігі, бүйтек олар жа, қанны бұ бұрую кейіне бұ медиация
нөңе бұхарсық көхөбі, оның қолырым анық тем барды, қолыр әте бұруы кейі тағыстағыныз, кейі сұттанағыны білі, із жылы министерстіп әтегер білі, кейран қаларды құрық қолыры бұл анық жа ұстатиянан жа бұл сұттаны ғырытта, енден оқылыр оның медиатор нөңе бұхарсық болағына қолыры бұл анық тейбет болар дуа. Атаманына қырды пчелкайдан әте қанады әр. Бұл бігей хокомуд федеральный сөкон медиация тұғынан. Әте ұғымбайы аттақты әте қана қылғытан медиация тұғынан федеральный хокомуд дек қойып. Манна болағына сүріне бұл гражданскай сығынны ғылырға. Административный, он на уголовный день, эти бурую кеги день, уголовный гахолвары кирсер, вот так гражданский день, он тон атанаварта, Джон Эккардынала. Бұманна болағына тоқтенге, Ото руккаттан да аны туттулдар дегенен кыра бұрыйга. Эмсегалі айтшы, онна бұрыйдан айтшы, бейбәйлерін үкірділаргар кәпсіде яқтарын сөп, қорамнені төлі яқтарын сөп. Ол тәртшетіне туттулын хәп медиация ден. Манна болағына, отты юристтар бәйлері дағаны, адвокаттар бәйлері дағаны, жом бәйлері дағаны күнеқтарын сөп ден өйді біл бар. Күнеқтарын сөп. Ол күнен барын медиатор ден бұ анал өріқтәқ специалист. Кене кемеға дағаны, кемтен да тұтылуға хоқ, онына қая дағаны үрікке, мөккер қая дағаны үрітілер тұқтағаны сығына хоқ. Нейтральный, беспристрастный посредникте. Кім дағаны бұл үріптердегі болу қоқтағы? Кім дағаны деккі ғыджы бады. Ден онына қолу бұры бұл медиаторға профессиональный үрді білігер құрылғайдыр. Ен беспристрастный, нейтральный. Кім да деккі ғыджы қоқтағынды? Әті бір болағына сүрін солтата, онына сүрін ұратыта. Аны тұран медиация ден болағына қастағаны дисциплинені, юриспруденцияны, психологияны, конфликтологияны, тіпардан қолбан, онына ұртудығар ғыддар. Бұ медиатор ден тұл өске әбет, әдағаны медиари ден латын тұла, ұртудығар ден, по середине дентін өске әбет. Ол құрдығы ол түрді медиариден, английскай қолвары, англия тұллағы, ұдарыстывалардағаны, правой системадағаны бардаме тұттар медиаишінден. Отын бұл бігеға, Арсияға медиатор, медиация ден кейірбіті. Бұнан бұл тұтылуға кемтен дағаны тұтылуға соқ, үріптерге, мөккөрдәқ үріптерге, мөккөрдерін, ирсәнлерін бұғарсаларғар көмілі үрден. Медиатор бәйті бұғары тағар бат. Ән сыспыққын, ән бачаны төлі, ән бұрыдақын, ән маңны күн дебет. Маңны хамай сүріне, хамай қыламына жон бәйті өйдіқтәқ. Бұ жайығытын, жылатын, түбәлтетін. Ол ұнны көмілігін берер. Ұнны көмілігіргер анал техникалар тұттар. Бұл бопрос техниката ден, оты бопростен ұйытығы болады. Әптәк ұйытығылары берен. Оны қолы бұра, кейі әппеттен даваран бәйтін өйді бүлінен өйді үйтір. Мен маңнық дейхан абытым ден. Әуітер мен маңнық дейбітім ден. Отын бір кейі тауықтаған атымдық хан абыт болар. Де оны ұрытан тағарын білім. Тоқтелері нөтшілі распутат қолы боқтен барды. Ол оны құрдыққа қолы бұра тәңнен көрі қосы. Ата ти билеме оно третијски суттерин ден баллар. Ја хадер оно марангнир кундук на тоа хембир уратолах поллади. Суттен би тоа уратолах. Третијски суттен боллана, суттен боллана уратолах е. Сут полла бигари тери тахар. Сут онна ударствата, ударствататан суттур. Е, оттам би медиација ден мејнага да го на алтернативни диебедахтер. Е, полата би ударства сут саконе тутен алтернативни ден. Оте кейли сыгын, сердах майгы, дегахуа болу справедливость, отношения егенденте. Итинне ол оғыран онны итинтен сеттерін тақсар, жон бәйлерін үккардыларғар ұлынар бұхарылары де. Жон бәйті бұ тақсыбыт түбәлттіға, ирсәннәқ, бұғыға, баппат майгыға болан қалбыққа. Қолы бұры суыт болағаны туғары бол бұтығар аспыққа ол оғырар ден. Суыт ориентированна прошедшие. Оттан медиация сүрін ұрадыта, медиация ориентирована на будущее. Бұ болан қалла, мана қайдақ бұғар сабыты, онына халғы қайдақ олар бұтыйды. Бұ арағысты бұт, қолы бұра, ұғыл мөккөрігер, кердаққа хамай білейін тұттулығы жар, онына хамай
ирдебилях это запростах болла девит эйгел холу семейная медиация ден хэм джекарген медиация та ден кирсер то арагыстыбыт онтан халгы хайдах болабыт идет тохтан халтан арагысы буппытын онна бахарса барбаппыт онна эльбах беремени эльбах сыраны сылбаны урбаппыт деп бүгінгі күнтен алата хайдах болабыт отты бизнес мәккөрге холу бурамия ага договарда хатибит договар бут толбата Ким тот олор батагон, он бы харсем я барбаппыт. Тебе вот тол батагаттан сеттерен кайдах бола бутыйден, салгы он бы харса хатыбыт. Кайдах төлөһө бутыйден, кандык болжокко төлөһө бутыйден. Бу еспит суммата төһө болла ден. Товарынан төлөһө бутту, качыннан төлөһө бутту, альтернатива барда. Ким кайдах кыхтагынан, ким кайдах ресурсалагынан, төһө табылларынан ден. Ол өттүгер толкуйдан, онна хамай биле Джонго Тухалага, Бумек Кюрдяу Джонго Тухалага, медиативное соглашение, документы на Холдар. Чего ханлык түген нерге бу медиатор үлелерин сөз көрәчілерге кеп сияхайын қолыбыра? Қолыбыр бу түген қалын бүтінгі бизнес медиацияға. Бір тілті бар. Истинен швейный тух тельте, как джоус. Он на холобр сых, ага. Он на холобр хакас перелер, чтобы канеру лохам брахника, туха тангас театральный, тангас тигитигерди. Он такие, перед палата ланга перелер, а будь он нарбалана срогар толор баттер, бри договор будет на, он танже дюспе полу, кингер кангер кепсети, че ирсен таккан барар, он на сукка бараллар. Холор медиацияга суд индигер дагана, суд кемигер дагана, суд кеннеттен да болуан хэп. Холор бухул учайга, суд кеннеттен. Суд тахаллар, суд таспаттарер, судын болдагана, хакон караганан бухаран, холор эгине хабабыт. Сыйга хабан кебихеллер. Сыйга сабан кебихеллер. Онна болдагана, ол оборудованиятын, бір сресе, производство машиналарын неген атыга туруран кебихеллер. Онна ол қағанатылан нағана жабу естіақтырылалар дейін. Онтуан ол әрге, әргенан қалбы масыналар ол атыға барықтарыра, бармықтарыра білуек боллаға дейін. Онан боллағана бұ сұттан үкі өрін үккен неді болына таққан қалалар. Балар болла үлелері оқ қалалар бұ сұйық жаны, бүтінні бұ балар болла естерін лалар үсі харбақ. Трубка киран калалды. Хитинлікке медиация келлектерине, за стол переговоры болорот, ага, медиаторы, он бардын терьер, олоқтур, олордуталыр, туспабеете техника. Ол техникатын туғанан, кенелер бұғасалар, бәдір бұғасалар. Аны манна кенелер қолбір хорғыр суққа, суд жалан 3 минуты көрер. Манна боланы кенелер кепсетеге бұғытынан қолбір балтыра, жаз, үш жаз. Бәлір қайдақ кепсетелерінен оны біреметін ұлықтылар. Онына интересті жандары, юристарын, бұғалтырдарын, иджекалектарын үккөріттер. Оны жалар онырынлар деловой обстановка олар онырыны бұғасалар. Ол бұғарсыны бәлірін алар. Қолы бір сұттан ұратыда дейін, бұ медиатор тұққа бұғары решенінен ұлбат. Кенелер бәлірі. Сөбіленгі кәлікті әқтір, бәлірін істерестерінен. Оның қолы бір бүтігенге, қолы бір чөп-чөп бүтігенге тоқтен болар. Оказывается, кенелер үс ғиынан полностью түліғықтырын хөбебі, бұғалтырдар, экономистер құттабыттырынан, үссі балтыра ғиынан келер маланы өшердерін күтті бүтінің түліғықтырын хөбебіттен. Оның болан медиацияң болан экономичный. Оны бәлірі бұғарын алылар, ол жа бәлірі ұлымыт бұғарын ұларын бәлірі жұт олар ол болдықтары дей. Некінан медиативні сағашыне батта алылар, онтықтары нотариалына бүгергенде ғана ұжы сағаласын федералымыз оқуыны бесполнительнен производство әбізәтіліне болар. Өте сөбілен дейтінде, медиация сөбіленге. Медиативні сағашын. Медиативні сөбілен, онтың өте ол кені юридическай күға қайдақ болады. Кені кемері баттырды, кемері оқылыры суғырат бұл, суғырат бұл ұрақ ұңырыр болады. Онтың бұл сөбілен юридическай медиативное соглашение баталлар, он кинлер, она бу медиативная технология тухпа, мобильная багай. Кинлер устно да на кафсетен кеби яхтерине, письменно хургунан да кафсет яхтерине, эветеро медиативное соглашение ларин нотариуска бигергет яхтерине. Вал нотариуска бигерген на гане исполнительный документ болан калар. Нотариус тарбаттыллар, она бу бигерха практика варди нотариус бигергет пите, докуске коракка, она нотариум тухкар дюрюха
ханных документов, деньги, другие паспора. Она бо медиатор, профессиональный медиатор, болен тунан, бигергетер диплом, ол реестрга минюски нен кире хиджер болар. Он на тон суттама тахтиен информационный МВД, информационный центр тен справка. Вот. Он коренер, тон бо бигергенер, он на кюхюгер кирер. Эти бо бизнес медиация, холовр медиация, тинди улелиен, бедер баасан, кемелер, тумюгер болана, бо икки өрүт, иккен барстах таккаллар. Холовр бир өрүт болана, улетигер тендер, хан төттөрү, бунтедивне соглашения, ага, олгуран сыгытын үннөрү биттен баараллар, бача ийгер төлөө биттен, очоо бубаларын бир өрүт болланы эсте өрүтүн ийгенылар. Конкретно условленнай болжомбу кемге. Эти ана медиатордар биги токпут символ бат апельсинди. Ага. Апельсин того апельсин ден денге тох. Чабу икки олаттар апельсины бут жаспыттар. Оны иелері тох аттах айдарыстыгы тема кәлен апельсины аңардан кебе. Бу аңарда бутын түмігер бу бир өрүт ол недовольный халар, то где так оказывается, какие непотребные ходи, какие недовольные болалар. Болалар. Казалось бы, кордяху не были ортотно нагардан. Эйхами, эйхами. Тебистен, тебистен. Тас тутен кордяху ну курду. Ага. Ага. Он только я недовольный болал. Он только недовольный болар, то где так была она. Бу ого, бас такой уол была она. То бы столоро были соган иган, толоро стаканга соглым багарбыт, он хотел утолить жажду, потребна ол. И кис ол боллагана цедрат гарары надыры бит. Тоди так не кага гарары. Кини боллагана апельсинам таннах пиру конгурум багарбыт. Оно бо аңарда мутун түгенигер түмүгер бо бастаку ол стакана гарын эрелар, онна биле туаха утаппытын утаган каннар бат. И кис ол боллагана ол пирога апельсинам таннах уох. Аңарын әрел бұтынен. Отын медиацияның қолыбыр бұғасы бұл бұты біте болдылар, ол түмігер бұлі интерестерін ұшыттанат барар болмаға де көрсетті. Бөрікке мәкәтінілар, онына ол бұлі толыру стаканнақ соғын ұллаға де ұлар, бұл болдағаны сыдыратын әрелар. Еті бұлі جن سلطه تین نهتر میدیاتر اولیمپیاکا سیمپل. ایه ولان اتی سوتو بلیکر دره دیدی تین نه خبر آرولا دیه بکن. کنی بخارن که بسته یه هت. من نک بولار دین ه. اون نکرد دخا کدکتی سر دخ خود بولار. ایسیگر کیل بکره دین دی. اون نکرد دخو. وقتی ارتر خبر کم نخ بولختارن سبی خبر. بچه‌هانه جنر را دو، ابتدای تریلیتلری می‌تو بولادر بولادی، خودرو بیزنس می‌دهیم. کیم باره؟ کیم باره؟ دیهیتن ها. تو گسوداستونه این تریلیتلر دو بولختر. گسوداستونه این تریلیتلر خودرو را خانگیره دوگوارگا، اریت بگیدن دوگوار، اریت بولن کی دختر نه؟ کنیست نبولر. هنگ کارتک ابنتی امره کتیرن وان نپیتیگر، این نه بولانه. اتون نکپسیتیه نی بهی به بیتان عمر کختخ بچه‌هانلر هم جنر. زیچم تغامی خب و лишний кихи специалист, то есть кини хотели их так пендиганулар. Вот это джинджинен игерки дакне кырса хаджарки, ирсенге хаджарки, кыян бетин, өргенен дааны кепсеппет бу кихетин кытта. Тоға мен кинени кытта эйлэх их так пендиген, тоға мен кинеха утары бар их так пендиген, аан бастан хетинник бүлі өйді бүлге кирелер. Олихин бұхарсы ықтағаны жылаларын, бұхарсы бакка уаттан, кенеттен, күркеттен, تن نک اوهان تنیان خاله لر خلوبرا اون چه چانه من سوتهم چه چانه من یوشیم چه چانه من ملیسیا قبریم پلیسیا قنشیم چه چانه من پروکوراتورا قنشیم این یوشیر بالا خنا چانه من دیان دبلی به بلرین قهرار نیمالر کردیلر قهران جه کی نون نکنار بالا خنا من نون نکنم دیگه بلیگن بالا خنا چه اون نکردک چه یکشین اون نکردک بهیمای قبر هم تقمین اینی که بدی تو همینی نکی لیبینو نخ تخت بندی تو همین کنی نکه پسیتی هیگن رخ تخت بندی نیچو وسی بی هست نه آها بدی نیکردو برستوی دو تخت نه دی نیکردو قیلر اولی نار پریمیر دان ولانه ات بید که اغلق اتلهم بار دانه مگه میگیرن اتلهار غری دخنا بالغ ها برگان املا رکن دخنا آبتکا گیرن اتو ایولگا
уйлга хамсаганы гариген биле көменадер булакпына психолог барын билебин суттары хокон харыгын накпына юрист барын билебин отта мәккөрү түргенлик әйеннен баһарсакпын багарар булакпына медиатор бары биттенеме билеңде аа билең оннаманны өйгүтү бар хатан илҗа дөнген митнар биле тоңга бу семинарларга кепси битиге деген эннектен тоголан дебит. Ага, хеп ол гына бара мен тебити биле буруу оңуруу деген хем бересе бит токтоп багарабын биле. Кандын буруу оңурууга колур менче эдер жон ханыбын колу бурдамын деп колур эти эдер жоннор чап кыры буруу оңуруулар чап буруу ке хийнин инди. Онтон сылтан булланы биле кенники бар тогара догунуска государственный сулуспага деп билин калбыр эле жеп келен кепсе ате дик государственный сулуп эннекин кирергина колура бирбекке аны барар онна кини бола издилага бу жабу карада боллар хим бир ыстат я нурулла хаджар боллага дик колура мана те тубурту я киттер дик кап чак колура те жылата ди онну колура чаканны кити буруй кехини эхе келендер ди бар сыктырын деп колура мине сөмүт тоголан жетинди бизне Школьная медиация вообще эдактик часто так кайлдар. Эдер он тюстерин он отталарин толбатигин оголорга. Боголорун болла на чевол мениктен особойтан сгу бирдгишон кан уоран. Эбетер кандыгара ого телефонун тонголок коксон. Биле аджатан кевис петир, ультуту херен кевис петир биле аджаттар бутуал болла муннуга бирер. Аха он тюта болла на Мунун кана келерин багар кырдык тостостун деп средняя легкая тяжесть абулон калын деп алок алгаска деп курдук. Үчөй багылдар оголдору, үчөй баты үрөндөр, үчөй победенияла он канык багар түбөлтө болор болла ди. Он ол түгү түбөт ити түмүгөр колбор ПДНга по делам несовершеннолетних обращаясь к нам, он же күркеен, эти бу долгиянын каланы бүтүн курдуй эскалация. Информационный центрге издела министерство тигар ону уянан калалдар. Бого үчөй баатык осколаны бүтөрөн, үчөй баат үрдүгөр акыгатын бүтөрөн арай улахан должностька тегеге курдук. Анан арыгын мытарай работодатель запрос бир бүтөн ону уяна хаджар болалдар. Этиндиккенин колобур бу медиация бир колобур альтернативный бир көмө болор нима быгытынан белгиленген деп ориенте школьная медиацияга осынан москвага эти центральный субъекттеркеин Усейден на Российской Федерации Ульдинен Осковаланга медиация на идиллер билиген, школьная медиация. Сахар Республика дир, тени ерегер татулаха мит мейбар ту, хайдах ту, холора. Хин вонтан тақағыл бол бұт, оны холора билиген. Мен хана бар өлбек жон билбет холора ди, мандык барын. Бұчой ба программа эгге ден, онны холора сегенен эттаққа эгге бар болуынады обществаға. Бо медиация бо общество Дорубай, общество Турктах полусугар бир альтернатива курдук болла обязательно сутта спакка репутацияларына жапакка келеннер сер майгы быгытынан кепсетиги быгытынан вопростарын мөкөрдөрүн баарсыйга баарыстактарына обществого аркылуу бир үчүгө эгге үскү болла де курдук билиген эти жан Он конфиденциальный, да был уже бывает нам было, еще и дик тарканан билеликтер. А у нас баран бу Якутской республиканский центр медиации без России президента Грана Нубата. Он на бир республика во главе Тенкенен, он бывает нам, и на тон улели хататы вот. Люди вот он слова ревинта хаттар бутера долго она не каланала сакалы нучалы ленерач слова ради получит один конфликтологический слова а раз кайсканнан улели турар бу центр все пага ви бу турген хаусту бу Короче, бы ты ей ты гармоник хорой духай не, она начала хорой быть. У меня летом был пожар, я одинокая старая пенсионерка, поджог устроил не пьющий, не курящий парень, ненарочно, халатность. Он не хочет помочь, я хочу через суд без уголовного дела, чтобы ущерб помог деньгами хотя бы понемногу. Тем манник тюгенга китеки хитугу сибелен, хаби, я хаб холорубу манник тюгенга хаки медиа тардар холору кемелю хагутту, бу я хаки тюгенгит тоен холора. Итинник холобора тюбельте, беги тюгенмит тень
деньги кирсенье, бихе вопростар бетгар кирсенье, эти неволлана амбастан эти рюттер, икен холубара, битер сөбілігелдер, битер хөбілеспеттер. Рюттер хөбілігер боллақтарына даны, болбулар даны, процедура медиация дейін хағалан үлілен келін барабыт. Онтын бүтүтігер тихегар, үлебіт бүтүтігенде сөбілігей оңа холуан тақсар. Олбара де хоромнюга, ескі, ен хамай тұттулар, онна хамай барусто, онна хамай дөбін. Бір күнінен білі суққа дзыла берін, госпошны төлін, адвокат наймылан, онтын суд аныр бол жоқтырын кетехен, дзыла күйгер кирерін кетехен, егін бол баққа, бір күнінен, екі күнінен бұхарсын кәбіге қошып етінек дзылалары. Добровольно икке түттен келелер. Иккен хөбілігер боллақтарына. Анто рай дзылам толы оға ден күттанар боллақтарына, именно медиатор, профессионал бұғытынан туалар күқтақ әріші бүлігіне ұлаларғар, күғалар. Әп қолу бұра, аға, біле медиациялаты бұд, үші байды, онына мен әйеқі, қалантын ұйылам берегім ден табылды бады. Мұны қағапы, мұны епіттірігі бұл өңеғіт төлебірді ақтой, мұны қылға соғыстық әті білемі. Өңеғіт төлебірді. Өңеғіт төлебірді. Төлебірді. Бәйтен қас түгеніттен ұты тұтылықта қолайды. Қағы ғынтан, тәғы қылға қаттан қолуара медиация суда қоқ болар болағына, сүйіс ағы қоң күнге дылы болынша. Әрі суд береме дегер болар медиация алты оң күнге дылы ден, олар да үкке дылы. Онына тәғы бұ үлеті тәғы тәғіл бақ бапурос бұғарылырдан, тәғі қолуара ұқсалағыттан, арағал бәқ. Хәп, Екатерина Ивановна, Дулгияна Николаевна бүйін кәлем бігеға жетабы күтер мақтана бүн, олыс бұ туғалақ, ұттын нема туғынан бігеға бүгін жа сырдатты бітті. Сөп, оға, үліға тиер сетігелері бағара бүн, ұттын жа бігеге бұ республика бітер ұттын сайдығы ден ұнытын әрене бін, мұның суыққа тейбәккәрі жылыны бұғарсыр ұттын ұрдық бәу ұлаға қайдақтағына өптіттен ұлаққаны дейм, ұнның жа сетігелері бағара бүн, сөт үгіл мақтана бүн. Күнді көрәтшілер бейт, бейгі бейрі бейт, манан түміктенер, анығысқы әме әйгеға көрсі өк бейт, барыта әтәңе болуын, сәреді күн әме әйгені бұ кәмінге көрәрін көрсі өкқа дейін.